โอเคชิมิวสู้บอลปนดอกนี้สปาร์กมันกันมาเรียนภาษาโคเรียนในคลับสยอนสกูลบ่อยเยอะสิ่งที่ได้ยังเรียนหลักมีเรียนหลังไปอย่างเต็งชิมิโตบันไทยของปีชวนจีเนียนั่งชวนจีเนียในภาษาโคเรียแต่สิ่งแบบบอลปนยังนักน้องคลับเยอะคือบอลปนคลาสกวดในสตูชวนจีเนียนั่งสระคลาสในกวดทางกวดนักสาวการอ่านให้กดไปคลาสกวดออกแจกประกอบเยอะแล้วยงหนุ่มเลิกลาไปคลาสของปีชวนจีเนียนั่งสระให้สมัยอมปอนได้เมื่อมีเรียนหลักท้ายบทสนทนาได้มีหลายช้อมีหลายชั้นบางย่อมยนต์พิเศษอย่างเดียวไทม์ติดไอ้สมัยอมปอนได้เมื่อให้ยลโอเคอาจจะต่อจากมือติดบ้านให้บ่มันยลชั้นมอญย่อมนำพิเศษอย่างเดียวไปไทม์ติดโอเคต่อจากยังตัวผมคือยังเรียนอังกฤษช่วงนี้ในภาษาอะไรให้ต่อมาจากยังเรียนอังกฤษละโดยอย่างให้ดังหายช่วงนี้ในภาษาอะไรมีช่วงนี้โต้หนึ่งช่วงนี้ซ้ำเหมือนเนี้ยได้เรียนอ่ะสอปีจะมวยขี้นี้นะพิจิเนตโต้มีนดับบุ้นไอ้เนี่ยพิจิเนตซ้อมคือมีนปรำเนี่ยไอ้ไอ้กระซ่าต่างนี้ก็ยังมันพยายามจุดต่างได้แหละจังนะเป็นอะไรประกอบเบอร์เซนจีพลัดยิ่งเอาโยไอ้กระซ่านั้นโยมือม้อให้ประกอบตามนั้นก็คือเตอร์เวมันเตอร์ถึงอ้อก่อนนะเตอร์ปิดฉลาดตอนนี้โอเคจังต่ออย่างโจมีเรียนพิจิเนตโต้มีนดับบุ้นตัวอะไรอย่างเรียนแบบนี้ตีมวยตัวซ้อชั่วสมัยอ่านอันนี้ให้นี่ยังอันวัดประกอบต่างๆที่มวยชนิดที่มวยคือขี่ยกในยังอันท่าขี่ยกขี่ยกพิจารณาวิสมานังอสฮอกอหรือโกในยังใหญ่ท่าอุทิศได้ยังได้ยังใจถึงไอ้คาโยเหมือนนี่คาโยกาโยอย่างงานมาเนี่ยโดยคาดาได้พิเศษอ๋อสมศักดิ์ขมายคาดาคาดายังไงไปนะเตอร์เหมือนนี่เราไปยังเออเฉยยังไอ้คาโยคือไปนะเตอร์ยังขี่ยกนี้วิสมานังอสกอยังคาโยกากอดัสระคือกาเหมือนนี่อันนี้ชีวิตยังเรียนหนึ่งครับยังอันกาดานั่นคือเตอร์ตอนนี้อุทิศมุติยศกากูยังไงขี่ยกมาสกอนั่นกอดัสระกาให้นี่กอดัสระกูยังกากูยังอันกากูยังวิโดจิตสกมาอย่างไรเหมือนนี่ประกอบธรรมดาอีกนี่กอดัสระกากอดัสรุกูกากูกากูยังอันนี้แปลตะคืนสังหาเริ่มหายนี้แปลตะเติมเหมือนนี่คาดาคาคาโยตอนนี้ยังยืมประกอบแบบนั้นคือตรายปตมเตียพิจิเนียมันต้องคือนีอื่นในยังอันทันนีอื่นนีอื่นเนี่ยสมานังอสันนอนังอสันโนได้บริษัทจะยืมประกอบตัวคือวิสิ่งเหตุอุทิศอะไรเปลี่ยนที่มุ่ยคือนูนายังไปตะบองใส่เหมือนนี่ยังอสันนี้ยืมสมาสันโนโนโนดัสระอูยังไงท่านูเหมือนนี่เราเป็นนูโนดัสระนานูนายังนูนายังไปทำไมบองใส่เหมือนนี่นูนายังยังบอกด้วยได้ยังไปทำขยมนาอ๋อนานึนเหมือนนี่นานึนยังนานึนโนดัสระนาโนดัสระอูสระอูหนึ่งโนนึนเหมือนนี่ยังสัตว์อะไรยังกระทันเนี่ยอันนี้ก็โยแหละอาศัยมีปัญหาบาดเจ็บต้องไม่ที่กุดนี้วิสมาสอทอปันใต้ไปคลักก็เนยเป็นเดวินเนยก็ตุ้ยกี่อันพิจารณ์เช่นอย่างสโลเช่นสมเด็จดออย่างอุทิศตาเลยทารีเดทารีนี่อะไรนะทารียังไปแต่สเปียนยังสอทอดัสสาทาไฮโรดัสระอีรีบุรีอื่นนี่หนึ่งคราวนี้รีอื่นจิสมานาสอโรพิจารณ์ในขั้นเลือกอสอโรอสอโลอย่างมันอีกเนี่ยยังทารียังโทดัสระทาโรดัสระอีรีอย่างนั้นทารีอย่างแปลตาสเปียนเหมือนเนี่ยวิทาลดาอย่างอ่ะนี่สอทอดัสระทาหนึ่งโลรีอื่นนี่นับไปได้เบียเตอร์จิผัดชิมอย่างนี้ผัดชิมดังไอ้จึงตุ่มโรคือจึงไปแต่จึงธรรมดากับบ้านไงจึงตุ่มโรมีในเป็นกันคราวนี้วิจึงริ้วจีจึงตุ่มโรยังแค่ตาผัดชิมยันเป็นเดวิจิผัดชิมมาร้อยพิร้อยคือเวเตอร์จีสมเนาซอลโลสมเนาริ้วนี่เห็นนะตอนนี้อันนี้ยังสมเนาริ้วนั่นเป็นเดวิตังของวิยาซอลโลนะยังอย่างนั้นทัลดาแต่ทัลดานั่นยังไปฮะไปให้ดานี้เป็นเดวิมุกคือแกนอสท้อให้เป็นเดวิคร้อยพิจารณ์แกนอสดอจะมันยังนั่งวงจรนี้จำเนี่ยทัลดาตอนนี้ทัลดายังทัลดานั่นยังแปลท่าไปมาทารียังแปลท่าสเปียนตอนนี้ตอนนี้
OK, hai xin nhận một top cứ riêng là dừng vậy mấy riêng thì chân như mà đang à so rồ hai bữa sinh về khác có so lo hai bữa sinh gì bên nơi chỉ phạt chim cứ mà rồi cứ cứ à so lo toàn đấy đua té lời chỉ mơ bị radio radio phải với hai vị trụ mới đấy radio á bị ông đấy giác này so rồ rồ đã xả ra hai giờ này à so radio radio giác lại này à so đỏ radio radio những ô ní ô cứ sạc ô ấy radio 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 những bài thao bị trụ rồi này chắc là như là sò rồ một tông một tiết ramyeon ramyeon những ramyeon ní những bài thả mì ramyeon pê khác có cái ramyeon những pê khác ăn ramyeon những pê năng ăn ăn mang được cái này đài rô đã xả và hai miu nít mà sò mốt mô đã gió nhỏ nhỏ nâng nó nhọn những hạt nhọn nhọn và đấy ra nhọn ra nhọn hay miếng nước hàng trọng nhé đi nhóm chi dân bà cọp mua xã hay mẹ xã do anh ấy dân riêng bắt nó phê xã tiệt giá anh ấy dân mưa ẩm phim xuân nhẹ sân ẩm phim xung lên xuân nhẹ hay xong mẹ ca phụ trên xung lên xã anh ấy dân chăm được lại xã tại xong hắn này ở đăng thả so ấy miên phá rừng à sao ấy miên sầm lên ấy nhá à sao cái đấy mà à sao chiu ní mà à sao mai ấy hai phần góp tới tranh sầm lên ấy tuần nên là này hai sát trăm dương nơi lại một tòa tiền OK một tòa mơ cứ mi ấm nhận thầm mi ấm mi ấm mi ấm ní cứ mà là sao mỏ đại vi nghĩ suy chính ghế à sao mỏ dùng ô tô đôi chi omoni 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 yang đang ấy o cứ sạ o đang ấy những ăn o phụ yên ní vì âm biên sầm lên đây nó về được bên này khẳng lớn nè những vì âm biên sầm lên đây những sạ o thật này những o omoni những mo mo đã sạ mo này omoni những ní ní ơn ní ơn đã sạ ý dự án thân ní những omoni toàn đấy OK tôi mất tiền từ bí ưu mẹ biết mà sọ bò sọ bò hay đại dương an chỉ thông mà đa nó cứ sọ bì nhá bò bò rồi là pinu pinu đã đấy nó pinu mày này pinu pinu đại dương an ăn pinu nhá của đi với sả y nhá ăn pi nhá nhá ăn pinu của ăn pinu của bạn thì phù phá rừng bị bê khát tôi chỉ sọ pò đại toàn này toàn này nhá ăn pinu của ăn pinu của bạn vấn đề bờ sân chiều thì pa pa yo pa pa yo pa pu da đại pi việt bên pi việt đá cứ pa pu da giả này là sò bò bò đã sá pa pa này đại dương xe sò máy ăn tập pa vận tải biểu miền sản lạp á nè pa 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 pu da pa pu da nhá pa pu da giờ sân gì ăn là chụp bài chính pa pu da do sang bị yếm đấy cứ lấy việt nguồn nhá pa pu da nhá pa pa yo đại dương ăn tháng papayo nó cứ rõ rồi bồi chẳng là sao biểu nước cứ mà sao sao bò này tối nay là này bắt đầu một tiết cứ sao siut siut biểu mà là sao sao mình đã ở trong bài class cái đã sao ho chừng sao tiết là bài class cứ phải được bài nằng mình đã bớt sinh dương trăm thật sao có mấy đấy đôi chia ưu ti hó siut miền bài class ui sa đà chỉ sao không ai thùng tốt sa đà là dương bài là mạch tinh này này những so đã xả xa hay đo đã xả đã sa đà np này thì nên np để phần cái cứ bị chấn cho nhà so đo tha đà sa đà mộc đà này, này mộc ta các bạn mộc đà các bạn này để bị chấn nhà mộc ta mộc ta nhé OK bắt đầu một tiết cứ xả yên dự án thật yên này, này yên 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 cứ mà là so phía chân cứ là so ngô thế tại nông sắp hơi ở cái đã mà là so o khá so ngô khá o nóng được bị chụp sở thì bằng tay phía chân cứ vía chia so yên hay vía nóng phía chân ở miền sở lệnh thì là khẳng mục bởi sân dương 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 bởi sân a i nhưng bài là con khmer nhá dân a i cứ con này dân sẽ lấy yên ý cứ ẩm nhiên thì bản thân bởi dân gì viên đã bị khóm đôi chi ấy khẳng khẳng
căng căng nó co là sát ca ca nó ngó chấm yến nó bị đẹp nó khẳng cáo việc mà sòng ngó chấm căng nó nhưng ta khát tuần tuần lì chấm kê bà có viên này bị cáo mà viên là só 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 ngó những dạng ta căng tối nay tối nay nó sẽ mẹp yên chẳng nó bị đẹp nó khẳng lỡ cứ sầm lên sạc để nơi chỗ bia đang hài khi ăn đối a y như chẳng nhớ sẽ ăn a hay sẽ y dừng ăn y toàn đấy bắt đầu mà tiết cứ sẽ chịu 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 mà sao cho được sao cho đại dương an thì chờ nó tôi chưa dò cha dò cha giống dò cha này là dò ní yên lượng mình lấy tên đập bên sẽ dò cứ ăn dò này đập bên chịu ní cứ mà sao cho nhá cho đã sẽ cha giống ăn dò cha mình nè dò cha làm cha mình nè một tiết chú sử nhá chú sử ní vì ai trên lấy chỉ là sao cho nhá chú sử đại dương phải là phải chuyện nó cho đã số chu nói siêu ní mà sao so so đã sử sử nhá chu sử chu sử chu sử mà ta phải chuyện hay nói đi xua tha mấy bạn đang thả sản lệ à sao cho bên năng dương dương bậc cọp dương bậc cọp hay dương an tại an tất vì anh sử điếng được có sử lệ với sử điếng nên tích tuổi vì anh khó nói nên vì anh khó vấn đề khó nên tích tuổi cái đây sẽ là bản hay một tiết bờ sân gì dương an là sao chó đôi giá ấy ăn rồi chỗ bờ sân gì an là sao lại chó châu sư mày này châu sư châu sư với châu sư vấn đề cái đấy việc đang hỏi châu sư là thầy châu sư nó bây giờ phải chấm mất dừng đằng hay bờ sân dương trong bát mình chạy đi xin rì đây vấn đề bịa để dương an thị trấn vì sử tiếng hay việc trâu thị trấn này chẳng hay bàn dương xin chuyện làm hay bông bông lắc ta mà số tàng mất vẫn đang thả sao chó đang sao chồ lại nắng lại nát thị trấn dương chuyện làm thì đôi giản dân do trà những do trái những ăn do trái nó cứ là sao cho và ta được biết chú sư ní à sao cho thì những dân chẳng nằm lại lạnh lá nó thằng này vô lẽ ok và tao một tiết cứ chịu chịu nữa cứ dùng mà sao cho được là sao cho chịu đôi chỉ trà dùng ăn thật trà trà để dùng phải thả là nó những cho đã ra trà trà toàn này ăn thật trà đây mũi tiết chá nhau nếu phải dùng xuống lại đây mình nó chịu nó chá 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 và tâm lý cứ khi cute cute khi dọc nhà này khi dọc các bạn cute các bạn tại bờ sân giờ cute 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 mà sao khó là sao khó sao khó là sao khó nó bây giờ sao khi đôi chị ủ theo bảo dưỡng cứ khô khô chỉ một chữ nó khô mình nè sao khô khô đã sao ố chỉ ăn thác khô toàn đấy khô nhưng à cute nó mà là sao khô đó sao khô nhá giờ nó bị khô đã sao ố khô toàn đấy ok bắt đầu một tiết cứ thiếu mà sao thô được sao thô đây bị chấn nhưng à sao thô trần chiêm đôi chi chi thì ra cái đấy cứ tha đa mẹ này họ xuống tôi phân ở đây được chữ tha đa dương như phải là chi mình giống tho tho đã ra tha tha đa giống cứ chi giống như phải có bài này đôi bên một tiết cứ tha chỗ tha chỗ tha chỗ này cứ sắt co bên để mình đá vì mình sắp tho giống có đạo giống tho đã ra tha đó bây giờ này mà họ cho mình chữ ní giống cho đã sở cứ cho giống tha chỗ toàn đấy là nhé và tôi mới tiếc cứ phiếu này cứ mà sau po được có po đây thì giống sờ lên với sờ điên cái này còn là kho cái này là bây giờ dừng ăn đấy pa nhá pa bữa sân gì phiếu này cứ pa nhá ok giống phiếu này cứ sau po đầu tiên là đầu tiên họ bị po đồ mày này phô đồ phô đồ chẳng phải là mình chủ chẳng là sao phô phô đã sở hữu chẳng ăn ta phô mình nhé phô hay thiêu ní đã sở hữu cứ đồ phô đồ phô đồ chẳng hạn đi nơi bị khó chẳng bị dẫn chẳng nhà sao đỏ phô đồ chẳng ăn ta phô đồ là chẳng phải là tụng phèng bái bái chủ hay sạ bẩn tố chú nhạc bẩn tố cứ hiu là chìa chú nhạc bẩn chọc nơi chú nhạc tố hiu nó cứ là sao ho mình nhé là chừng phía chân chừng và có hiệu năng là phê là vì chung mình sẽ lại do để dừng vào bạn và khó như thế
ok ta lấy cho có nghĩa số sẵn được hô su hô su hô su cơ phải là tuần lễ à sao ho ho đã sổ hồ hay so đã sổ cứ su mày này hai triệu đại dương chắc chứng kiến nó cứ hà đa này hay nhớ ho đã sổ hà hà ta dương sinh mẹ chung như nhẹ ít thì nếu là những cái thằng này à chỗ lấy của bây giờ thì dương kháng chung như nhẹ nó khai trần ok ta lấy lấy dương chung như nhẹ tuột bởi dương pram tua nước lại ní nhanh đăng xe trái sẵn đầm rút ní xong lấy viết chấm bá thân chiến xong lấy thầm nam này ô theo đôi dương an thầm đá ca đà dương an thạc ca đà này ca vô còn tay nó phê đầy dương an xong lấy sang kỳ dốc cứ xong lấy thân ca đà nhá ca vô ca chỉ nhá đôi chìa bị cả ca chi ní cứ chỉ sắt chỉ hết sắt ca chỉ rồi có bản thân chỉ riêng về vì vậy có ca chi không phải ta rồi hốt đau mà nên chắc ca chi nó về dương an sẽ cắt sợi dây chính ca đá ca đá nhá ca yo o ti ca yo o ti ca yo o ti ca yo đó về đi hắc yo ca chi nhá ca ca nó cứ sợi dây viết ngôn chiến chiến thông mà đá chẳng hay ban cái đã sang khi giọng nhá sợi dây viết ngôn nhưng đã lại này chú dương an đã ca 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 chỉ nhá men khả đại ca chỉ nhá ok đã biết biết một tổ chức cứ sang thì gửi mà so to là so to bằng tay xem lấy viết cứ thôn dân thầm là ô thì họ đôi chi ở dân vậy thà ri mình chẳng thà ri nhá nhé đọc về biết cái đại mối tiết ta đà ta đà nhá ta đà nó cứ bẻ và phải thật bẻ bằng tay xem lấy viết ta đà nhá ta đà bẻ đọc về đi thà ri nhá sẽ lấy cái khó khó hiểu lại nè tối nay là hôm nay tôi mới biết cứ sang bi ướp nên cứ sở lấy thôi nãy cứ bỏ rồi nhầm giờ mình nhớ papayo rồi có ở phía popo nhá popo mày đó thật là bên bờ sân trên thâm đá những anh đã bỏ bỏ đà giá ngàn nắng sang bị bi ướp biếu đấy chứ ở tị yong hoa rứ payo vấn đề là về anh ấy bờ sân gì đang đặt po máu cứ dự án đáp po po những cái sở lệnh ngôn chiến po đa thầm à và nó bên đây dân giấy của dân này cứ lại sang biếm nữa như thời sở lệnh diện ngôn chiến sở lệnh thầm à đối với pa pa yo là dân phải thật là vô lớp toàn này vô văn pa pa pư ta bài này dân thủ như anh thầm pa pa pư ta pa pư ta papayo papayo ya lại papayo nó lại sang biu nó cứ lấy chứ thun chương lại lấy thầm là toàn nhé ok hai bộ tôm tiếp cứ sang siêu này cứ mà sò sò đại sẽ lấy thun đó chấm đôi chân dưới sa đa chứ sa đa chứ phải thắt tinh mày này vấn đề đặc biệt sa đa thà tháo chấm dưới anh sa đa nhớ chấm sẽ lấy biết thun chương thầm là ní sa đa nhớ để cho bài thá thu thay được cái thao nắng những sợi dây con là khó liên lại sợi dây ngôn đề nó liền và tôi một tiết cứ sang chữ cứ so cho được so cho nã này vì sợi dây ngôn mẹ đôi dương dễ cha đà cha yo cha ta ở miếu xe cha yo nhớ miếu xe cha yo ta kinh mong mán đọc về một hộp prai như thế cha yo mẹ này cha cha đà mẹ là prai nhớ là bây giờ cha yo chayo những chayo nó cứ prai là bên chayo cứ kì những nhớ phải một viết cứ khó khăn cái lại nằng ok những số mẹ chương trình này cứ dương một chập thần đằng chó hay mình một top dương liên học pi ca robot prakom sạ mà đỏ ok quân chẳng chụp nên là mình liên học sạ tăng học này